kasih tahu teman-teman bisa lihat di sana ada pohon apa nggak tahu saya, itu pohon yang saya tuding itu di bawahnya sama itu di bawah itu ya teman-teman. Itu bisa kelihatan nggak pelampung saya? Itu bisa kelihatan nggak pelampung saya? Tuh, itu pelampung saya. Itu ada pohon, nggak tahu namanya pohon apa. Nah, pokoknya kalau di tempat kayak gini teman-teman, biasanya itu sarang teman-teman. Sarang lele maupun mujair ataupun wader. Kebanyakan sarang lele teman-teman. Oke, terima kasih. Jangan lupa follow sama subscribe biar saya makin semangat konten teman-teman. Biar ada penghasilan lumayan buat bekerja. Oke, kita tunggu sampai ikannya nyambar teman-teman. Tunggu aja.